Hey du, eng schöne Fro, Wat ass däi Lieblingswuert op Lëtzebuergesch? Mein Lieblingswort op Lëtzebuergesch? Wat hälls de van Quetsche Gebeesseschmier? Dat ass flott Wuert, jo. Ech hu Schnuddelhong gär. Dat ass en Dant. Op Englesch ass de Wuert wierklech Snot Chicken. Ech hunn. Moment, et rifft grad een un. Hallo? Wat? Wierklech? Si soen dofir en Int dohanner mat eng komesche Kapp. Eng wat? Do ass en Int dohanner mat eng komesche Kapp. Solle mer mir kucke goen? Komm mir gi kucken.